Hidup kalau udah bilang kayak apa kayak ada. Udah sakit gigi gua mah. Aduh, bini gua kemana? Mau lagi ke sawah dulu. Oh, balik-balik. Bapak ini teh. Aduh. Periksa kali ini mana kan. Apaanan kalau ke rumah sakit pada peti suntik. Kadang-kadang dokter PA. Udah ketahuan yang sakit di mulut, malah disuntiknya di bol. Aduh, kadang-kadang orang habis pikir gua. Gua bakal alternatif kali ya. Kali bisa sembuh. Cabut-cabut atau gigi ini gua mah. Aduh, so jangan mulut gua ge. Disuing ntar gimana nih ah. Ini dia nih, namanya tempatnya spesialis rombak gigi. Pimpinan Bapak Haji Maimuddin, aku siapa sih ini namanya ya? Usrap dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah aki-aki udah kepelok. Orang tahu kena sakit begini lama kuat lagi tuh buka pintu ya. Buka tok aja. Yut. Ya. Lu ngapain ya? Ini deh, saya mau ketemu Pak Haji Maimuddin, ini gigi sakit. Siapa? Haji Maimuddin. Mang Modon. Bujung. Mudin, beh, Mudin. Mang Mudin. Iya, Itu mah gua itu tahu. Mau makan. Ini gua buat gigi, beh, buat sakit. Semangat kayak di Aku gua ini bisa ngobatin orang ini. Nanti mau dari gigi mah gampang serahin ke gua. Gua yakin ini nanti akhir romannya nyusahkan ini. Jangan pakai segala orang yakin, gua kan bisa denger. Tahu gak sih, beh? Ini mau mana tuh berobat ini, buruan lah. Ayo masuk be ke dalam. Apa lagi tuh? Ambil alat ini gua. Nyusah kali di WC roman ini nih. Aduh. Aduh, buru laki. Mana sih yakin lagi roman? Ah. Nggak usah. Apa lagi tuh? Lama ya. Buat apa itu, Be? Dan lu mah tenang-tenang be, yang taunya mah sembuh. Oke, mau bengkel orang lagi ya. Itu lihat dulu tau. Biasanya udah sembuh orang Be kalau berobat di sini, Be. Eh, kalau yang biasa biasanya masih katanya mah orang yang lewat. Lewat. Waduh. Itu udah lama itu dong kali gigi. Ada setengah bulan umur, Be. Yang apa lu baru kemari? Orang yang nganter, Be. Orang-orang yang nganter mah jalan-jalan gitu kemari. Buset. Itu buat apa itu, ya? Ini cara gua ngobatin kan begini. Sembuh ntar itu. Lah orang yang lagi mau pakai ginian sembuh. Ini mau dia Ini cucunya. Kalian lu kalau mau beli mau buat anak lu. Orang yang udah sembuh ini gigi, yang penting mah gigi biar sembuh. Atau muda-muda gigi udah sakit, emang kayak Emang Babe orang pernah sakit gigi, Be? Lah orang gua mah. Lah hebat atuh. Hebat dari mana gigi gua orang. Aduh, ompong. Buset. Apa lagi sih, Be? Ini bangkunya kendor. Ntar kalau bangkunya copot lu jatuh pakai lu enggak. Ya, akhirnya mulai resep jengkel sih. Diam di rumah ngomong mulu. Itu sakit banget ya. Aduh. Kamu bengkong sih ini mah. Spesialis gigi ini mah nih. Ini keras amat. Buset. Mau nggak mau udah bantuin lu mah. Gua mau bantuin. Udah tahu-tahu macet. Mau koliin apa? Itu ngapain gue sini gigi? Gimana urusan gigi? Lagi gigi lu mau begitu, tolong dari dulu ge. Lu mau kemana? Buset, ini belum pantek rumah ini nih. Mau apa lagi dah lagi? Pantek kawan. Aduh, lu gua mau benerin kamar mandi gua kan lagi mampet, gua mau mantekin dulu lubang airnya. Nah, ini saya bagaimana urusannya? Kan lu mau begitu baik apaan? Gue ilah lama tuh si aki-aki ini kemana? Lagi gue mau gigi gue dapet tingkel celkot tuh gini gini gue. Aduh, maaf gue di sini nih. Udah dia tong mau diobatin. Aki-aki, gue numpang ini nanti. Buset, udah getok rumahnya gue. Aduh, aduh, gue mampus, ini gue lari. Aduh, Lu mau kemana tong? Katanya mau berobat, ini malah lari lu. Sini. Banget ah, daripada gue mau posisi ini, gue kabur. Aduh, buset, tidur.